atau Butia. Dan dimohon untuk nomor undian 24. Nomor undian 24 untuk segera bersiap-siap. Mari, nomor undian 20. Apakah sudah siap? Oh iya, sementara bersiap-siap, silakan nomor 23 mengambil foto dulu.